Roedd Bond y Dolphin a chlwb hwylio cei newydd wedi dod allan I ffarwelio efo'r hogiau. Dwi'n chi'n mynd gan agor. Blit. Mae'r f***ing thing o wag! Ynddi, dwi wedi gwneud... O beth ffyrs, o'na sosejes a sosage rolls! A mi o'n dda'r marshmallows a pob... A mi o'n dda'r sosages o'n dda'r bethau... O'n dda'r nhw'n iawn, sy'n rhyw? O'n i'n meddwl bod wedi safio lwmpyn o gaws, ond mae rei bod wedi talu hwnnw fyd. Dwi'n dda'r caws mewn... Caws eryri. Mewn pacio wedi selio. Ti'n wedi talu fi hwnnw'r jolpyn i ffordd mae hwnnw'n para mwys nosa? Misodd? Mae di'n mynd ti. Na ddo. Dwi'n ma reid. O deitha fi rwan ta. Dwi'n mynd darll hyn. Pam nes di hynny? Wel, asio i'n drewis di, ond eitha... O, ti'n dda f***ing caws sy'n mynd drewi nag oedd? Na, goedd. A mi oedd wedi silio mewn peth oedd... Oedd, jyst o golwg o'r fan o fadyn o'n troi neu braith. O, mae gynnwn ni bethau dwi'n dod â bethau ffres, do'n mynd i'n a bara. Tynia, oedd na gaws, oedd na gaws carffili a gaws... Caws chwilog. Mae di mynd i ti. A mi oedd gen i cream cheese na fi. O, mi aeth hwnnw fyd, o hwnnw di colli fyd. O nag oedd o'n di blydi colli, twn i'n di agor o! Oedd y peth coch, y jiws yn o'n doi. O beth ar jiws rasbris? Does am byd o'i leir yn un ag oes, ti'n o'n mynd i dy blydi llaw di nag di? O, come on, Dril! Reit, o hyn ymlaen o'n te. Os a ddim yn cael ei taflid o hon, os a ddim yn cael ei taflid ar y gwch ma, nes bod chi'n gofyn i mi, oce? Okay? Iawn, gyda i fod i'n charge o'r fridge ta. Sorry. Wel ia, ond dwi'n ni'n mynd y fi oedd. Dwi'n mysli dalt y caws. Dwi'n mysli dalt. Hyd oedd y sosis, dwi'n gallu... Wel, swn i ddim, ond dwi'n gallu gweld y lla. Oedd a ogan o'r bydd anghyfarwydd i chdi, ond dyna fo. Mae i fynd allan. Ia, dos i'r rwla wyr ddiw. Gosh. Da ni di fflio dros yw blydi lwmpyn o gaws. Gwyth mawr. Dyla cwlio lawr yn dipyn bach, dim ol. Na i jyst aros yma'n ffordd.